Биир кыһыҥҥы күннээх күн Таҥха Хаан ыйыгар, тохсунньу 30 күнүгэр Моорук нэһилиэгэр Егоровтар дьиэ кэргэҥҥэ ыалдьытынан ыҥырыллан айаҥҥа туруннубут. Моорук нэһилиэгэ Суола үрэх уҥа өттүн биэрэгэр сытар. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуйуллубут Саха сирин биир кэрэ көстүүлээх, дириҥ историялаах Суола үрэх сирэ-дойдута, кэрэ айылҕалаах уонна Суола сүнньүгэр олорон ааспыт, былыр-былыргаттан норуот номоҕор киирбит, бүгүн да олорор үтүө үлэһит, дьоһуннаах, дьонноох-сэргэлээх нэһилиэк. Матрена Романовна уонна Владимир Максимович үс сиэннэрин кытта бииргэ олороллор. Улахан сиэннэрэ Вероника Моорук орто оскуолатын тохсус кылаас үөрэнээччитэ, иккис сиэн кыыс Паша ахсыс кылаас уонна кырачаан сиэн уол Радмай быйыл алтыс кылааска үөрэнэр. Радмай дьиэ ис-тас үлэтигэр кыра эрдэҕиттэн сыстаҕас буолан, туохтан да толлон турбат, дьонугар көмөтө күннэтэ элбэх. Ол курдук өрөбүллэригэр күнүһүн эһэтин кытта тэҥҥэ хотоҥҥо тахсыһан көмөлөһөр. Егоровтар кэтэх хаһаайыстыбатынан дьарыктаналлар, сылгы-сүөһү куурусса иитэллэр. Тохсунньу тоһуттар тымныытыттан, от ыйын өҥүрүк куйааһыттан чаҕыйбакка хара сарсыардаттан күн арҕаа баска киириэр диэри өрө мөхсөллөр. Кыра сиэн Радмай туһалааҕын билэн астынар, дьонун үөрдэ-көтүтэ барыга бары үлэлээн илин-кэлин түсүһэр. Ол курдук чугастааҕы ыал буолан кыттыһан биир күөлгэ ынахтарын уулаталлар. Ойбону алларыы күн ортотун эргин ыыталлар, онтон сүөһүлэр уулуу кэлитэлээн бараллар. Сүөһүлэр тымныыттан чаҕыйбакка ойбонноругар тиэтэллээхтик хаамаллар. Радмай сүөһүлэрэ үчүгэйдик улаатыннар диэн батыһан тиийэн ойбону мууһуттан ыраастаан биэрэр, ойбон тоҥмотун туһугар туруулаһар, кытыытын куруук ыраас буолуохтааҕын ситиһэр. Ол кэннэ сүөһүлэр улаан бүтэллэрин кэтэһэ таарыйа биһигини кытта кыратык сэһэргэстэ, тугу үлэлиирин кэпсээтэ уонна бу эргин сайыны хайдах атаарарын ахтан ылла. Амыстан таҥнан бараммыт хотоҥҥо бараабыта уонна эһээ таартыы ырынахтара уонна уутан кэлгиир. Ону мин уонна кэлэбин, муустар иһин ардьытабын уонна бэйэбэр учуобайдык ууллар уонна бэйэлэрэ мунаабакка бараллар. Уонна биир ыттаахпыт доҕор диэн ааттаах мин ытым. Ол буолан иһин учуобай ынырык уп-улахан кулгаахтаах иһин. Кини уонна оҕолору уонна өссө ынырык сөбүлүүр уонна миигин истэр. Уонна атаҕа тоҥон баран бэйэтэ дьиэлиир. Уонна биһи онно аһайын буолан этэлээччибит Антах буолан дьүдьүннээччибит, тэллэйдээччибит тэллэй ынырык элбэх баар буолааччы. Уонна табаарыстыы кытта балыктааччыбыт. Маны иһин иһин аҕыйах балык баар онтон иһин тутааччыбыт. Ити курдук бэрт үчүгэй сэһэргэстэһии кэннэ сүөһүлэр уулаан бүтээттэрин кытта бары тэҥҥэ хотоҥҥо суолбутун туттубут. Эһэлэрэ Ксенофонтов Владимир Максимович Радмайы дьиэ ис-тас үлэтигэр бииргэ илдьэ сылдьан, бэйэтинэн холобур көрдөрөн, эйэ-дэмнээхтик үлэни эндэппэккэ оҥорон иһэллэрин, дьиэ кэргэнинэн бары тэҥҥэ үлэлииллэрин үөрэ-көтө үллэһиннэ. Хаа кинилэрэ бу далга субуотунньуктааччыбыт бары кыргыттар эмиэ көмөлөһөөччүлэр. Ааҕан ыраастыыбыт, отун куһаҕан отун ордубут отун хайыыбыт өрөбүллэргэ. Бу былыкка билигин бу халлаан наһаа тымныы буола хаалбытын мин хайаабакка сылдьабыт. Ол курдук Егоровтар сылгы иитиитинэн эмиэ дьарыгыраллар. Сылгы иитиитэ иһиттэххэ судургу курдук эрээри, бэйэтэ уратылаах, туспа эрэйэр үлэлээх. Сылгы барахсан төһө да айылҕаҕа босхо сылдьан иитиллибитин иһин, киһи көрүүтэ-истиитэ суох табыллыбат. Ратмай кыратыттан көрө-истэ, билэ сылдьар буолан, күннээҕи үлэни барытын кэриэтэ сатыыр. Ол курдук кыһыҥҥы тымныы ыйдарга сылгыларыгар эбии аһылык хайаан даҕаны күн аайы биэрэр, отун тарҕатар. Сылгыбыт буоллаҕына ынырык сып-сымнаҕас биһиэхэ уонна үһүөн буолан сааҕын иһин ыраастыыбыт. Таххыбатын гына маннык орбуор оҥорбуппут. Төрүүр сылгыбы. Дьиэлэ уонна сэттэтэ аһатааччыбыт. Эһээбит суох буоллаҕына эбээм гынааччым. Эбээ эйигин суох буоллаҕына эһээ эйигин ханна эрэ айаннаатахтарына биһи ынахтары көрөөччүбүт. Сэттэ кууруссалаахпыт, ол кинилэр элбэхтик сымыыттыыллар. Бары бары элбэх буолан оттооччубут. Бугул игин олорооччум, пресс быаны баайааччым отко. От этирдитигэр иһин таххааччым баттаары. Үһүөн үлэлиибит. Ах уонна дьиэ иһин хомуйаллар, иһит-иһин сууйаллар, муоста иһин сууйааччылар, ас астыыллар. Вера ынырык минньигэстик ас астыыр, рулет иһин ас астааччы ынырык минньигэстик уонна сөбүлээн аһыыбын. Паша иһит-иһин сууйар ыраастык, муоста иһин сууйаллар уожараттыы. Айылҕаҕа сылдьаргын сөбүлүүгүн да? Сөбүлээн. Кыра эрдэххиттэн айылҕаны кытта күүскэ алтыһаҕын. Аһаа. Айылҕа эйиэхэ тугу биэрэрий? Үөрүүнү-көтүүнү, элбэх оҕолору. Ити курдук кэпсээнин сэһэргээн баран, Родмай үлэтин салҕыыр, дьиэтигэр муус киллэрэн ириэрэр, тааска хаар таһар. Күннээҕи үлэтин үлэлээн-хамсаан бүтэрэн баран, киирэн уруогун ааҕар. Родмай ситиһиилээхтик оскуола күрэхтэригэр кыттар, эбии дьарыкка, куруһуоктарга сөбүлээн сылдьар. Уруогун ааҕан бүтэн баран, сынньана таарыйа, эдьиийдэрэ минньигэс ас астыылларын кэтэһэр. Онтон улахан сиэн кыыс Вероника кыра эрдэҕиттэн ас астыырын сөбүлүүр, эҥин араас элбэх сөбүлээбит рецептэрин интернеттэн үөрэтэн сонун астары астаан дьонун, балтытын, быраатын күннэтэ үөрдэр. Бүгүн биһиэхэ анаан алаадьы астыы таарыйа фирменнэй рулетын рецебин кытта үллэһиннэ. Мин рулет сөбүлээн астааччым, ол тиэстэтигэр бастаан туох үс сымыыт кутабын, онтон биэс столовай ложка сухой үүт, уонна эмиэ биэс столовай ложка бурдук, саахар уонна сода кутабын. Онтон духовкаҕа 190 градуска хайаан баран 15 минут буһар. Мин былырыын туохха WorldSkills диэҥҥэ профессионалы визаж стилистикаҕа үһүстээбитим. Онтон уонна быйыл эмиэ бараммын бастаан кэлбитим. Ох сааны ыппытын былырыын уонна ааспыкка волейболлаан кэлбит. Хомус диэн баар уонна уруһуй эҥин. Оскуолаҕа вышивкалааччы мин уонна туох иһин баайааччыбыт шарфик иһин. Оскуолабытыгар алтыыбыт, төрдүн төрдүн Гитараҕа оонньуурга сөбүлүүбүн, оонньуурга сөбүлүүбүн. Вероника быйыл тохсус кылаас буолан, аны сайын экзамен туттарарга күннэтэ кыһаллар. Оскуола иһинэн ыытыллар конкурстарга ситиһиилээхтик кыттар, бириэмэтин туһалаахтык атаарарын сөбүлүүр. Иккис сиэн кыыс Паша эдьиийин кытта тэҥинэн хаалсыбакка хаһаайка бэрдэ, ас арааһын астаан көрдөрөр, салаат элбэх көрүҥүн сөбүлээн оҥорор. Оскуолаҕа үөрэҕин кэннэ хаалан эбии куруһуоктарга сылдьарын сөбүлүүр, гиирэ дьарыгар суруйтаран күүскэ дьарыктана сылдьар уонна сөбүлээн оҥорор бэрт түргэнник бэлэм буолар салаат рецебин үллэһиннэ. Хаппыста кутан синньигэс оҕурсу, оҕурсу туустаах, майонез уонна лук уонна халбаһы. Сөбүлүүр бүлүүдэн эдьиийдэрин астыылларыттан ханныгы ордук сөбүлээн сиигиний? Рулет. Ким буһарарый? Вера. Ити курдук Матрена Романовна уонна Владимир Максимович үлэни өрө тутан, сатабыллаахтык тэринэн, эйэ-дэмнээхтик сиэннэрин үлэнэн иитэллэр, үлэҕэ уһуйар сүрүн үгэһи тутуһан сүбэ-ама, дурда-хахха буолаллар. Биһи Бу Ксенофонтовтар дьиэ кэргэн диэн буолабыт. Эбээ эбээбин уонна эһээтэ. Бу оҕолорбутун буолла биһи олох быыкаайык эрдэхтэриттэн көрөбүт. Урут ийэтэ аҕата бу дьиэҕэ уже улааппыттара ийэтэ уонна бу дьиэҕэ олорон эрэн ийэлэрэ үлэлиир этэ. Ону мин наар постоянно мин көрөр этим. Ордуонтан үһүөннэрин бэйэм таһаартаабытым. Инньэ гынан оҕолорбор олох бэйэм ынырык чугаспын, эһээлэрэ эмиэ олох чугас. Инньэ гынан бу күн бүгүнүгэр дылы маннык олоробут. Олох оҕолорум бэйэбэр сыбана убана хааллылар. Өрүү бэйэбин кытта сылдьаллар. Эбээ да дииллэр. Инник. Биһиги улаана сайынын бу сүөһүлээхпит буоллубут. Тыа тыа дьону хайаан да сүөһүлээх буоллахпытына олоробут. Инник гынан дьэ сүөһү айдаана. Көрүүтэ-истиитэ, сайынын оттооһуна. Инник гынан дьонно бу оҕолорбут арыый улаатан да дьиэ көмө ама оҕо буолан олох абыраатылар. Урут буолан кыра эрдэхтэринэ соһор этибит, просто дэттии барар этибит оттон. Оччолорго буоллаҕына ол киис сайылык киирбит диэн бэйэбит дьоммутуттан хаалбыт сайылыктаахпыт. Ол онно олорор этибит, онно оҕолорбут кыралар этэ. И то барсаллар этэ. Тараахтарга тиэллэ-тиэллэбит дьэ тиийэбит. Тиийэн онно иһин сылдьаллар, от быыһыгар, тыа быыһынан. Оннук тэһин оттуур этибит, онтон бу кэнники дьулаатан хас сыллаахтан буолуо, ыллыы ыйын буолбута. Сопхуос эһиллиитэ, онтон кыпыл диэн буолбута. Онтугайбыт былаана икки тыһыынча уон хастан этэй, 14-15 сыллаахтан уже эстэммин киирэн барбыт. Уже тахсыбат, нэбэк буолбуппут. Инньэ гынан билигин ити син-биир оттуурбутугар тахсабыт, күһүн сиир астыырбытыгар уһаайбыппытыгар тахсабыт. Онно кырдьаҕас бэйэм маамалаах паапам, аҕам өтөхтөрө баар. Олох былыргы дьиэ, ол билигин да турар үчүгэй баайдык. Татаак күрүөтэ хаата, конечно, алдьанна. Уонна ол аттыгар бэйэбит эмиэ дьиэлээхпит, өтөхтөөхпүт. Онно таххаммыт син биир сыл аайы онно тахсабыт, отоннуурбутугар таххаммыт, онно киирэммит сынньанан, уоппутун оттон, дьиэбитин ыраастаан хомуйан синньик кэлэбит. Уонна ол сайылык аттыгар баар оттуу сирбит. Ол сайылыкпытыгар ол туохпутугар билигин мантан сылдьаммыт онно оттуубут. Дьэ сарсыарда манна диэри тыраахтарынан тиэнэн барабыт. Ким мотоцикллаах, ким массыыналаах диэбит курдук. Уонна сайынын ити аймахтарбыт кэлэн оттоһоллор. Инньэ гынан олох үчүгэй баай буолар. Бэйэтэ биир туох туспа туох буолар. Үөрэ-үөрэ барааччылар. Ким тыраахтыр ыытыан баҕарар, ким мунньууга олорсуон баҕарар, инньэ гынан оннук. Барытын хатыыллар. Инньэ гынан бэйэбит дьэ массыынабытыгар хатаастабыт, атыттар тыраахтарын оннук бараммыт оттуубут. Диэбит бу уопсай дьиэ урут-урут били урут дояркалыыр этим бэйэм. Ата ветеринар үөрэҕин бүтэрбитим. Ону үлэлээбэтэҕим. Билигин кэмсинэбин. Оттон дояркалаан баран бу маны уопсай дьиэ биэрбиппит бэйэбит атыыластахпыт дии урут урут-урут. Ол диэбитигэр олоробут. Хата бу маны бу олоро иһэрим наһаа үчүгэй тугун олох сөбүлүүбүн. Гынан атын уһаайбаты булун иһин дииллэр, ону мин олох булуохпун баҕарбаппын. Манна эрэ олбуорум иһигэр кыра да буоллар кыратык дьиэ тутуммут киһи диэн баҕалаах. Туохха ыйын анньыһыахпытын баҕарабыт. Биһи мечтабыт элбэх. Туох дэнэр этэй? Биһи тыа хаһаайыстыбатын туһугар үчүгэй билигин көмө иҥин диэн баар дии. Таахтыр, ол Онно биһи туох урулуон маннык урулуоннуур ылыахпытын баҕарабыт. Онно быйыл оттон ити оҕонньорум хайыахтаах. Ону туохтуур тэрилбит барыта баара буоллар, ситэтэ эбитэ буоллар олох үчүгэй буолуо этэ. Оннук. Төһөнөн оттон сүөһүлээхпин доһоччонон элбэх от. Ону убаһабытын эстэгин кэҥэтээри гынабыт, элбээтиннэрээри гынабыт. Гынабыт оҕолор улаатан эрэллэр, билигин сотору барыахтара, кинилэргэ хаччы наада буолуо, үөрэнэллэригэр хайыылларыгар. Олох кыра эрдэхтэриттэн ким иһити сууйар дьэ хайаан дьэ сууйаллар дииллэр буолла. Онтон үөрэнэн-үөрэнэн билигин дьиэ үлэтин барытын кинилэр үлэлииллэр. Мин сынньанным онтон. Аспын эмиэ үчүгэй баата кинилэр астыыллар. Кыра астыахайын диэн буолар. Аны билигин бу улаата ээ бу улаатан экзаменнаах эҥин туохтара буолла инньэ гынан уһун күнү оскуолаҕа инньэ гынан өрөбүлгэ дьэ биһи үлэлии сатыыбыт. Солун аста, билигин солун ас астанабыт диэн буолла да дьэ. Дьэ онно үөрэллэр. Дьэ кинилэр ас астыахтарын иһин баҕараллар ээ. Үрдээн. Вера тугу барытын астыыр. Бэйэскини бэйэм оҥоробун, ону ким буһарааччы, ким оҥорооччу оннук түрдэстэр. Өттө ысыккардыгар дьэ бэскилээн иҥнээн. Сүөһүлээх астаах үчүгэй, бэйэбит аспыт, кууруссалаахпыт, аҕыс төбөлөөхпүт. Тойдорбут буолуох бу кэнники кыччаата сымыыттыыллара. Быйыл күнү быһа сымыыттаатылар, үчүгэй баайта сымыыттыы дьоннор маннык хайыыллар эбит, аҕарымныыр эбит куурусса. Олох постоянно сымыыттаабат эбит. Инньэ гынан биирдии иккилии сымыыт иһин ылабыт. Тойбутун эмиэ улаатыннарыахпытын баҕарабыт, кыратык хотоммутун кэҥэтиэхпитин баҕарабыт. Оннук аргыый аҕай сыыйа киирэн иһиэ буолла диэн. Оҕолор бичкаайа кэрдэхтэриттэн тон хотоҥҥо тахсыһаллар этэ. Ким кутурук тутар, ким тэрээпкэ аҕалар, ким ынах үүрэр. Маннык инньэ гынан сүөһүгэ эмиэ сыстаҕастар. Ити Маайым өссө ынах кыргыттарбын сыһыара сатыыбын. Аны ынахтан ити улахан кыыс хата эрэ куттанар курдук гына. Ону хара күүспүнэн олордо сатыыбын. Сайын таһырдьа тэлгэһэҕэ ыыбыт. Ону ыата сатыыбын бу Пашам иһин ыыр. Маайым эмиэ олорор да ыыр. Кини барытыгар аллаах ээ, ити уол Маай. Инньэ гынан барытыгар оннук анньа иһэллэр. Уонна ити тугу этиэхпин баҕарабын, бииргэ төрөөбүт киһи 12-бит. Ийэбит аҕабытыттан эһэм өлбүттэрэ ыраатта. Инньэ гынан бэйэбит хаалан хаамай улахан убайбыт билигин 70-уттан таҕыста, 75-игэр буолан эрэр. Мин мин анныбына бырааттаах этим. Ол быраатым барахсан биһигиттэн куоппута ыраатта. Инньэ гынан 11-ис оҕобун. Кыргыттарга хаамай кыраларабын. Сэттиэбит кыргыттар, биэс уол этэ. Үксүбүт манна бааллар, бу суолаҕа баарбыт. Инньэ гынан тыс тыбары бэйэ-бэйэбитигэр маннык көмөлөсүһэн оннук олоробут. Ким туох кыһалҕалааҕынан ол онно бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөсүһэн. Аны ийэлээх аҕабыт урут билсибит сирдэрэ баар. Манна маслозавод, эргэ маслозавод диэн. Ити кэлэн истэххитинэ мин ити дьоннор уҥуохтара баар дии. Ол нөҥүө өттүгэр үчүгэй баай маннык төгүрүк алаас баар. Урут маамабыт онно үлэлиирэ эбит үһү. Онно аҕабыт онно киниэхэ барар эбит үһү. Свидание. Свиданиеҕа ыҥыраннар онно көрсөллөр эбит. Ол көрсөр сирдэригэр билигин биһи хаһыс сылбыт буолуо көрсүбүппүт эмиэ бу ыалынан тыс да бары сиэттэр, хос сиэттэр тыс да бары кэлэммит сайын Ньукуолун диэҥҥэ онно көрсөбүт. Онно көрсөммүт да ким кус, кус аҕалар, ким балык хайыыр, ону араас илин иитэллэр аллара үрэх баар. Ол онно ким илин иитэр, дьэ онно тыс да бары дьону таһааран мунньан тыс да бары Ньукуолуну ылабыт. Итиннэ хааскыбыт олох элбэх баар, видео да баар. Быйыл бу ааспыт сылга юбилейбыт этэ. Инньэ гынан юбилейдаан вообще олох тыс да бары кэлбиттэр этэ. Бу дэриэбинэбит тугунааҕар, ыһыаҕынааҕар элбэх киһи. Бары муһуннахпытына оннук элбэхпит. Инньэ гынан үчүгэй баҕайы. Онтукаларбытын бу оҕолорбутугар хаалларан иһиэхтээхпит. Хос сиэттэрбит игин оттон быһааран этэ сатыыбыт. Саамай үчүгэй туохпут ити. Иннэ көрсөрбүтүн оннук сөбүлүүбүт. Оҕолорбутугар этэ сатыыбыт. Иһи кэнники манна эмиэ бу сиргитин сири хааллар хаалларымаҥ диэн. Хос эһээҕит эбээҕит көрсүбүт сирдэрэ диэн. Ону урут кэпсииллэр этэ дьоммут. Онно аҕабыт кэпсиир этэ. Оччолорго мин дьонум уҥуоҕа суоҕа эбитэ үһү. Ону маама онно наар мастаах үһү. Ол маска кэлэн турар үһү. Онно маамам кэлэр үһү. Ол маамам оччотугар эдэр баҕайы кыыс буолуо этэлээр кэргэн тахсыбыт. Уоһэттэлээҕэр оҕоломмут ити улахан убайбытын. Ону ким курдук этэй диэн ыйыталлар эдьиийдэрим. Билигин бу кыргыттаргытта ким курдук этэй диэн. Уу, уһун куп-кугас баттахтаах үһү, сырдык баай баттахтаах үһү. Ону то ол биир эдьиийбин этэр. Чэ, хайда эрэ кини майгынныыр диир этэ. Айыы. Биһи дьоммут ынырык сымнаҕас, сэркэй дьоннор этэ. Дьэ манна киһи барыта кинигэ иҥин боҕото, кинигэ иҥин боҕото ааттаппыппыт, хайаабыппыт. Ити эһээлээх эбээбит туһунан били кэпсээтим дии. Били сыл аайы биһиэхэ туох курдук традиция курдук туохха дьоммут көрсүбүт сирдэригэр, урут ийэбит үлэлээбит сиригэр, эргэ маслозавод диэн сиргэ баайдык күрэх туох көрсөбүт. Ньукуолун диэн Ньукуолуҥҥа хайыыбыт. Онно бу былырыын юбилейнай диэн буолбута. Оҥорбуппут. Дьоннорум оҥорбуттара. Онно буолла бу мэдээллээх, онно грамоталаах, игиннээх күрэх тоҕо онно манна иэн араас куонкурус бөҕөтө ыыппыттара. Онно буоллаҕына бу хас биирдии бэйэбит бары миэстэлэһэн күрэхтэһии аайы миэстэлэһэммит маннык мэдээл бөҕөтө хомуйбуппут. Кыайбыппыт маннык бу ийэбит аҕабыт хаартыскалара бааллар. Ити Верам уруһуйдаан иккис буолта. Эһээлээх эбээҕитин уруһуйдуохтааххыт диэн. Ону эһээлээх эбээтин уруһуйдаан иккис миэстэ буолбута. Онно эмиэ хайаабыта. Уонна дьэ бары күрэхтэһиигэ ким сыал ытар, ким сүүрэр биир күрэх күрэҕэ элбэх. Ас астааһыҥҥа эмиэ тугунан семьянан диэн. Онно биһи кус маннык туохха духуопкаҕа буһаран ол хаартыската баар этэ. Оннук буһаран бастаабытым. Онно эмиэ маннык мэдээл бөҕө. Баайдык маннык тэрийэллэр. Эдьиийдэрбиит, убайдарбыт. Дьэ манна сиэттэр бу таһааттара охсоллор, хайыы охсоллор, кинилэр сүүрэллэр онно. Иннинэн дьэ мантайбытын олох ыһыктыбаккабыт сыл аайы өссө өссө олох баран иһиэхтээх, барда баран иһиэхтээх, хос сиэттэрбит хос сиэттэрбит тиийэ диэн хайыыбыт. Онно собус-соҕотох тиит турар. Ол тииккэ сыл аайы ол таҕыстахпыт аайы салама ыйыыбыт. Дьэ уонна ол анныгар дьэ тыс да бары түһэбит, хаартыскаҕа үлүгэр буолааччыбыт. Егоровтар халыҥ аймах ити курдук өбүгэ ситимин салҕаан, холобур буоларга, кэлэр көлүөнэлэригэр үтүө үгэһи хаалларарга дьулуһаллар. Көр Вера, алаадьын олох сып-сымнаҕас, пыш курдук, урукку мааман алаадьытын курдук буолбут. Мип-минньигэс. Оҕом өрүү маннык минньигэс астаах буол. Саашам буолана салаакка салааты дьаҕайыыр. Сөбүлээн астааччы эмиэ. Винегрет иҥин диэни. Билиҥҥи оҕолор халбаһалааҕы иҥин сөбүлүүллэр дии, ол иһин оннук иҥин астыыр. Уонна бу маннык халааты сотору-сотору астанабыт, тоҕо диэтэххэ түргэн. Биһиги ыалдьыттар Егоровтар дьиэ кэргэн олус минньигэс астарын амсайан, хас биирдиилэрин кытта ирэ-хоро кэпсэтэн дуоһуйдубут уонна тыа олоҕун ыалын күннэтэ түбүктээх үлэлэрин истэн астынныбыт. Ол кэнниттэн Валентина Новикова бэйэтин сатабылын көрдөрө, сайыҥҥы сибэккилэри хайдах ыһарын олордорун оҕолорго маастар-кылааһын көрдөрдө, бэйэтин тус кистэлэҥнэрин кэпсээтэ. Бүгүн Вероника, Паша уонна Радмай сайыҥҥы дьиэлэрин иннигэр үүннэрэр сибэкки рассадатын сиэмэтин ыһыахтара. Кинилэр былаана буордарын уже бэлэмнээтилэр, иһиттэригэр куттулар уонна дьэ билигин биир-биир ыланнар бэлэмнээбит буордарыгар сибэккилэрин сиэмэтин ыһыахтара. Биһиги оҕолорбут бүгүн бу саамай уһуннук, саамай элбэх сибэккилээх, киһи барыта сөбүлүүр сибэккитин петунияны ыһыахтара. Манна буоллаҕына араас көрүҥнэрэ бааллар уонна араас дьүһүннэрэ бааллар. Буоллаҕына биир албаһы үөрэттим. Биирдии бэйэлэригэр биирдии зубной палочкалаахтар, ол онон ыланнар дьэ билигин буорга ылан ыһыахтары сиэмэлэрин. Чэрэ көрдөрүн эрэ үөрэммиккит курдук сиэмэни бырахтахпытына күһүннүн диэн ити Бу рассада буора маннык сүрдээх элбэх битэмииннээх, көпсөккөй буолуохтаах. Ону оҕолорбут бу буордарын бэйэлэрэ киллэрэн ириэрэннэр, манна аныгылыы вермикулит диэни эптилэр уонна балана перлит диэн эптилэр. Оччоҕуна былаана дьэ бу ыспыт сибэккилэрин сиэмэтэ түргэнник бытыгыраан тахсыахтаах. Маастар-кылааска оҕолор сибэккини хайдах сөпкө олордору билэн олус астыннылар, туһалаах сүбэ ылан үөрдүлэр. Аны сайын бу олордубут сибэккилэрин кэтээн, бүөбэйдээн, таһырдьа таһааран үүннэрэн баран, хаартыскаҕа түһэрэн биһиэхэ ыытыах буоллулар. Сибэкки олордор хайдах эбитий? Үчүгэй, интэриэһинэй, быт-бытах хайдар, үчүгэйдэр. Инник күннэриэм дии санаабатаҕым. Мантан хаас сибэккигин бүөбэйдээҥҥин аны аһайын дьиэҥ таһыгар үүннэрэҕин дуу? Түмүктээн эттэххэ, Матрена Романовна уонна Владимир Максимович оҕону үлэнэн иитэллэр, үлэ киһитигэр убаастабыллаах сыһыаны иҥэрэн, үтүө үгэһи сайыннарыы хас биирдиибит бу орто дойдуга киһи буолан төрөөн, олорон ааһарыгар ытык иэһэ диэн утумнууллар. Уонна түгэнинэн туһанан Матрена Романовнаҕа, Владимир Максимовичка, Ефросинья Романовнаҕа оҕолорго бу сюжет оҥоһуллан тахсыбытыгар улахан махталбын тиэрдэбин.